Silakan, Walid. Geuteurimong geunaséh keupada umat Nabi Muhammad, hamba Allah, bansa Aceh. Jadi, saboh iktibar Walid peugah keupada dunia. Dunia nyan pernah geulukiskan melalui dialog Luqmanul Hakim ngon aneuk geuh, ataupun pada nakal hikayah laén pernah ata nyoe dicerita kembali oleh Umar bin Khattab, sahabat Rasulullah, yang inti di dalam peulaksanaan masdariyah keujadian nyan takeuneuk muphom dunia ilée. Karena apapun ngon donya nyoe jeuet keu tipuan, ngon donya nyoe jeuet keu muslihah, ngon donya nyoe jeuet keu ceulaka. Sementara dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya nyoe ladang persemaian untuk persiapan panen geutanyoe di uroe akhirat. Arti jih, na lom geutanyoe dalam saboh episode, episode akhirat. Jadi, keubutuhan-keubutuhan geutanyoe di dalam udeb nyoe hana laén tujuan geutanyoe, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Meudeh hana makna udeb geutanyoe jika bukan karena untuk pengabdian geutanyoe kepada Allah, kepada Zat Wajibil Maujud, hana geutanyoe lam donya nyoe. Berarti inti jih geutanyoe udeb nyoe untuk tapeuguna donya nyoe demi perbekalan geutanyoe tapeubuet amal lé geutanyoe keu akhirat. Oke. Cuba geutanyoe peugét saboh perbandingan watée ka lheueh Walid peugah eunteuk sikap jih dunia. Kiban dikheun dunia nyang fana. Dunia nyoe mal'unah, teumpat kutukan Allah, geubi kutukan dalam dunia. Jadi pada suatu hari, ya, geubeudôhlah Luqmanul Hakim deungon aneuk geuh, geupeugah bak aneuk, geupeurunoe ileumé hikmah. Ileumé hikmah nyang peurtama that-that ilée geupeurunoe lé Luqmanul Hakim keu aneuk geuh teuhadab donya. Kareuna lam donya nyoe gét ngon brok, positif ngon negatif. Maka marilah anakku, keunoe jak neuk boh até untuk ayah peuturi donya bak gata, kareuna gata akan udeb dalam donya nyoe. Nyang peurtama that nyang peureulée tamuphom, keunoe tajak untuk tateupeue kiban skon, situasi and kondisi, kiban iklim jih donya. Jaklah. Watée geujak nyan geumé keuleudée saboh. Nyan, maka geuhulah keuleudée. Watée ka geuhu keuleudée nyan geutarek ngon jaroe, berkata, "Mulailah dunia menampakkan dirinya." Mulai dipeudeuh droe donya, berkata donya, berkomentar, berargumen jih. Peue argumen donya tahap pertama watée dikalon Luqmanul Hakim dan aneuk geuh geujak ngon tapak sementara geuhu keuleudée, ikheun lé donya, "Ih, betapa bodohnya ureuëng tuha nyan, betapa bodohnya ureuëng nyang ka umu geuhnyan ka treb udeb. Okelah, aneuk miet nyan hana jiteupeue sapeue lom, teutapi hana keuh beulai kasih sayang geuhnyan teuga geuyue jak aneuk ngon tapak sementara na keuleudée untuk geupeuék aneuk miet nyan mantong ateueh keuleudée." Nyang jeulaih nyan komen dunia, nyan dunia. Lalu geukheun lé ayah lé Luqmanul Hakim nyan, "Nyan nyak, nyan komen dunia, nyan kheun dunia, nyan peurkataan dunia." Maka untuk takeuneuk peugét saboh peuseurasian mangat seusuai peue nyoe lagée kheun jih eunteuk harapan donya peue ék gata ateueh keuleudée bah ayah tukang hu. Geubeudôh geupeuék aneuk geuh ateueh keuleudée. Berjalanlah gobnyan lom meneruskan perjuangan menuju ke tempat tujuan. Berkata dunia, peue ikheun donya, memang aneuk nyan hana pikiran, memang aneuk nyan hana pengabdian, memang aneuk nyan hana etika, hana adab, hana sopan santun, hana ileumé. Teuga jih diyue jak, yah jih diyue hu keuleudée, hana adab meubacut pih. Sehingga Luqmanul Hakim berkata selanjut jih, mampu gobnyan geudeungoe isyarah donya deungon izin Allah, "Hai neuk, nyan na gadeungoe? Hana nyang beutôi lom, bunoe salah geutanyoe hana tapeuék salah sidroe, ka ék gata, jinoe ka ipeusalah gata. Ipeusalah keuh ka ék ateueh nyan, seumeuntara lôn ayah kah, seumeuntara peureulée ka takzim, peureulée ka hormati, peureulée dalam segala perjuangan untuk ayahmu bingkisan nyang pertama. Tapi peue kheun donya, salah kah. Oke, jinoe treun kah ék ayah. Ék ayah." Ihu lé aneuëk, ikheun lom di donya, biet-biet ureuëng tuha nyan, tuha tuho, tuha putéh ôk mantong, tuha kon jeuet keu reusam. Teuga ubé nan keuleudée. Yuhu bak aneuëk miet nyang ubit. Meudeh ka hana geupeuék aneuëk miet, kan geuék dua-dua geuh watée nyan. Aneuëk miet cukôp ubit, hana sép pikeran lom gobnyan. Nyan, berkata dunia terhadap Luqmanul Hakim, "Nyan nyak na gadeungoe? Ka salah lôn teuma, kiban tapeutimang donya nyoe. Ha, ék gata-gata keunoe." Geuék dua-dua gata keuleudée, berjalan kembali, berkata dunia, kiban dikheun lé donya lom, memang ureuëng tuha nyan biet-biet hana ulée. Ubé nan keuleudée trok até geuék bandua geuh, kon cukôp meuinaya nyan, mencari keuseunangan di ateueh peunderitaan keuleudée. Meunan lah, sehingga geukheun lé Luqmanul Hakim, "Hai neuk, hai boh até lôn, tujuan ayah pakat gata nyoe kon meunuju keupada sesuatu nyang hana faedah, teutapi ingin lôn peuturi donya nyang keu nyoe donya nyoe. Jika tanilai sesuatu bersifat dengan dunia, maka hana lahé nilai nyang positif. Hana lahé sesuatu nyang jeuet keu rangkuman jawaban, han. Pakon? Dunia. Dunia diterjemah dengan bahasa filsafah tasawuf, nafsu. Maka ata nyoe takkala takalon, tanilai, taistiqra, taevaluasi kembali, tapeugét diagnosa, meunurot geutanyoe, meunurot SDM geutanyoe, sumber daya manusia bak geutanyoe kiban tanilai. Jika tanilai nyan deungon pantauan dunia, otomatis peunilaian geutanyoe keuliru, pandang geutanyoe nyang keuliru, roh tanilai bak lipstik, bak formalitas. Nyan akibat tanilai ngon donya, takalon ngon donya. Maka watée geutanyoe ka tateupeue hal demikian, donya nyoe jeuet keu sesuatu peurintang geutanyoe ngon Allah. Donya nyoe jeuet keu peunggagalan geutanyoe daripada cita-cita geutanyoe. Maka leubeh elok singsingkan lengan baju, peukeusampéng, peuduek u sampéng ilée peukara nyang laén. Mustahak peukara untuk geutanyoe pahami dunia. Karena ngon donya nyoe keuh gagal geutanyoe, ngon donya nyoe keuh berhasil geutanyoe. Nyan, jadi kiban tanilai. Tanilai ngon dunia, maka negatif sabe nilaian geutanyoe. Was-was, kecurigaan geutanyoe, keutakutan geutanyoe. Sementara fasba' sabilal haqqi watrahir riya. Ikuti yang benar, ikuti jalan yang benar, campakkan keraguan. Bék na ragu gata nyoe. Dalam sifeuet tauhid keuh nyang dapat dipeusterilkan, hanjeuet na keuraguan bak tauhid. Jika bak fikah, kadangkala keuraguan itu masih perlu. Jika bak tasawuf, sesuatu nyang hana peureulée tameudeueng di ateueh keuraguan. Ban bandum lini iéleumé diponis ragu, akibat keuraguan keuh lahé bermacam kecurigaan, ada apa bak individu geutanyoe. Sementara geutanyoe tapahami, taciptakan suasana, tausaha bék na dusta di antara geutanyoe, karena keudustaan nyan saban cit deungon keuraguan. Maka bék na ragu. Watée tapeugah sesuatu, tanikmati sesuatu, mantap, top, pop, hit, jelas. Allah lagée nyan galak geuh. Jika tuturan nyan dengan lembut, kita bawa kepada kelembutan. Gasa that su Walid, hal yang biasa, suara teungoh malam, suara untuk perjuangan. suara untuk perdamaian, suara untuk kemajuan bansa lôn. Hana cacian disinan, hana nista disinan. Pakon? Saban-saban menyelamatkan diri daripada dunia. Tujuan geutanyoe mandum woe bak Allah. Dunia, mamandum nyoe donya, peue nyang kheun dunia, ma siwallah. Seulaén nibak Allah nyan donya, nyan beuteuingat. Peudong delat Allah, peuseulamat bansa donya ngon akhirat. Payah tapeubeza dilée, payah geutanyoe peubeda toh batée biasa, toh batée mutiara, toh batée peurmata. Peudong delat Allah tujuan nyang hakiki. Peudong delat Allah tujuan ureuëng Aceh. Maka tatkala ureuëng Aceh geupeugah oleh generasi nyoe sesuatu yang melekat sangat dengan agama, mestikah geutanyoe ada keraguan? La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Kesedihan, keraguan, kebimbangan, nestapa, galau, geumilau, hana bak geutanyoe meunyoe ka tateupeue Allah sajan geutanyoe. Hana ata nyan bak geutanyoe meunyoe ka tateupeue geutanyoe toe ngon Allah. Maka usaha perjuangan peutoe droe ngon Allah, maka kembali kepada tauhid. Maka teupat that jika geutanyoe tapeukeuneuk peugét, peue peugét acara, kon peugah keu peue laén, peugah nyang geuyue peugah lé Allah, peugah nyang geuyue peugah lé Rasulullah. Peue geuyue peugah lé Rasulullah? "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Lheueh lahé bak ureuëng chik geutanyoe harus deungon ilmu, sampai geutanyoe woe dalam liang kubur meusti deungon ileumé cit. Hanjeuet dok. Dalam alam kubu leubeh nibak persiapan keupada Aceh Merdeka payah tapeusiap. Sudahkah kita persiapkan di sana? Peukara nyang peureulée geuteu'ue geutanyoe lam kubu nyoe ka tapeusiap? Meunyoe jih galom, pakon nyoe nyang peureulée pura-pura ka tapeusiapkan? Adakah keumeunangan? Hana, dusta. Ya, meunoe wali watée geupeugah. Cuman kon ngon basa nyang muphom geutanyoe meunoe, watée geutafsirkan tujuan peudong delat Allah, peusuci bansa Aceh, peusuci até ureuëng Aceh. Nyan peudong delat Allah. Bék teubayang keu istana, keu merdeka ilée. Nyoe nyang peureulée tawaham. Meuáh beurayeuk that panyang walek peugah. Nyoe pun hanjeuet tapeugah leubeh panyang. Meungerti deungon sikap geutanyoe saban-saban na hak untuk takeuneuk peugah haba. Tapi bayangan jih walek peugah, mulai geutanyoe daripada segala bentuk nyang nista. Geutanyoe mandum na problema pribadi, mandum na dosa, teuh hana nyang hana meudosa jinoe. Arti jih peue? Takeuneuk peudong delat Allah geutanyoe seumeuntara hana teuingat keu dosa problema pribadi. Adakah nyan kon ék tapike keudroe teuh logika lagée nyan? Jika memang geutanyoe ka itimoh keujujuran, hana ingin mendustai diri sendiri, peu kheueh lôn nyoe ka lôn turi Allah? Awaluddin ma'rifatullah. Lôn keuneuk peujuang nyoe peudong agama. Dalam agama nyang peurtama that peue nyang geuyue, wajéb teupeue nyan. Nyang geuyue lam agama turi Allah ilée, kon peujuangan ilée. Lam ureuëng Islam peurtama that-that ilée kon untuk geuyue beujuang. Bék salah nyan. Nyan lagée aneuk ulée peugah meunoe, framing nyan jika biasa, hana peue-peue. Tapi berkualitas geutanyoe. Meunyoe di framing berkualitas, tak sanggup untuk disanding, maka ditanding. Meunan, sifeuet meunyoe ka tadong kong teugleng lagée teupula. Meunyoe ka takheun bak u bék lé bak pineung. Walaupun na istilah lhée goe leuho lam siuroe, nyan kon reusam geutanyoe. Takeuneuk peugah keu agama lé geutanyoe, pakon dihantui. Takeuneuk peugah teuntang sabda dan firman Allah nyang bebas cit ureuëng-ureuëng laén peugah, pakon geutanyoe ka dihantui. Subhanallah. Peugah keu Aceh, peugah keu agama. Peugah keumeurdekaan kon seubatas meumerdekakan Aceh, teutapi isku minan nar. Merdekakanlah kami daripada azab-Mu, ya Rabb. Neupeumerdeka kamoe daripada apui nuraka, ya Allah. Pakon hana sibuk? Nyoe. Tamulai daripada keualpaan, teutap geutanyoe meusaban tasadari tanyoe ureuëng reuloh, geutanyoe ureuëng silap, geutanyoe ureuëng nyang peunoh deungon di dalam keudustaan, dosa. Watée ka nyan, nyan ka na bak geutanyoe deungon talapat maklum, deungon ka tasadari, tatkala menyampaikan orasi, tatkala tapeusampoekan saboh-saboh pandangan dakwah, maka hana bak geutanyoe nyang peurtama bri patéh lagée neupeugah, nyan hana bak geutanyoe. Watée ka hana lagée nyan, hana lé timoh bak geutanyoe, beu lagée geutanyoe peugah nyang beutôi, hana lé. Nyoe tata jih, ruweueng tata. Maka watée geutanyoe anggab nyoe banmandum, watée takeuneuk peugah sesuatu nyang geutanyoe ka tasadari dalam keukurangan, hana nyang beutôi. Nyang geutanyoe harab nyang tapeugah nyan innamal balaghul mubin, peunyampaian lôn nyoe, ya Allah, beuneurida lé Droeneuh, ya Allah. Mampu peukara nyang geurida lé Allah, nyang peurtama that peukara peuturi Allah bak manusia. Meunyoe hana tapeuturi kiban teuma, la tasihul ibadatu illa bima'rifatil ma'bud. Han sah. Han sah ibadah geutanyoe, teuma ibadah bék teubayang keupada seumbahyang mantong, rukuk sujud mantong, peurkataan geutanyoe, kasat tasdik até geutanyoe, nyan ibadah nyoe sisuai. Maka geutanyoe geuyue peusapat droe lam peue? Lam saboh pandangan, ma'rifatun bil qalbi wa qaulun bil lisan wa amalun bil arkan. Nyan lagée litas geutanyoe untuk tapeusaboh. Beumeusaboh nyan até geutanyoe beudipeubeutôi, lidah geutanyoe beudipeubeutôi tatkala dituturkan, buet geutanyoe nyang tapeubuet beu-ék dipeubeutôi buet nyang salah. Toh salah geutanyoe. Nyang ka hana lé deuh geutanyoe seolah-olah peureulée untuk tajeh gob hana. Tanyoe ka meungerti dalam keukurangan keusalahan, sehingga geutanyoe lahé teuk saboh keuinsafan. Watée bak ureuëng insaf nyoe keuh na hidayah. Keupeue peureulée hidayah? Peugah keu Aceh meurdehka peureulée hidayah. Kon pura-pura, walaupun jinoe ka efek boya deungon keulan, ka peugah mandum keu Aceh gét. Gét. Teutapi tatkala sifeuet geutanyoe tapeugah nyang jeuet keu idaman peunyataan nyang ka tapeugah nyoe, beucukôp meusaneut, beubijak, bék tapeugah indatu geutanyoe indatu, kiban indatu, nyang keuh meunoe indatu geutanyoe. Watée ka geupeugah nyan nyang beunar, katakan itu benar. Qulil haqqa walau kana murra. Peugah nyang beutôi nyan walaupun na resiko jih, resiko itulah imbalan keu geutanyoe. Meunyoe hana resiko, hana imbalan, mandum na resiko. Maka dari keukurangan nyoe keuh tacuba keumbali bak Allah, talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi kudrah keupada lôn, neubi iradah keupada lôn, neupeutaklok sehingga nyang lôn peugah nyoe manfaat keupada bansa lôn, sehingga nyang lôn peugah nyoe na nilai ibadah keupada lôn. Walaupun lôn dalam posisi ureuëng nyang nista, nyang berdosa." Nyan watée ka lahé nyan ka tawadhu geutanyoe. Ngon sifeuet tawadhu nyan keuh cuba berpolitik. Subhanallah. Deungon sifeuet tawadhu nyan keuh cuba geutanyoe limeuh takikeuh keulai peue nyang meunyangkot paut deungon bansa geutanyoe. Kana tawadhu. Meunyoe kana tawadhu, egois itu tidak akan ada untuk hana. Nyoe nyang likheun lahé bijak. Salahkah tatkala Walid peugah peuneurangan nyang lagée nyoe, syarahan lagée nyoe, meusti geutanyoe na curiga? Meusti geutanyoe tatafsirkan sesuatu nyang berbeza, nyang barô? Kon. Nyoe lagée bak beuet, cit beuet nyoe teuntang peue? Teuntang peuturi Allah bak ureuëng Islam Aceh. Cit ka geuturi, peuingat keumbali, bitakrir. Peuingat, peuingat lom. Pakon? Ka lheueh na isyarah Allah, ka lheueh trok ie, ka lheueh trok leuhop. Meuisyarahkan peue ie nyan keuh ka lheueh tateupeue lé geutanyoe syariat. Asai syariat bak pat? Ie. Asai daripada syariat ie, arti jih syariat nyan jeuet daripada ie. Ie, angén, apui, tanoh, nyan anasir. Wajéb teupeue tanyoe, barô jeuet peugah teuntang keudaulatan Allah. Nyan, turi Allah. Jalan kiban taturi Allah. Turi sifat, turi zat, turi asma, turi af'al. Pat ata nyoe teuma walé taturi, nyoe kheueh peureulée jak watée geutanyoe jak meujak lahé silaturahmi. Silaturahmi nyoe akan meundukong cit keu geutanyoe, memfasilitasi geutanyoe untuk leubeh condrong mencintai kebaikan. Nyoe nyang ka kureueng dalam bansa Aceh. Tajak meujak, jak gurée bak murit, jak murit bak gurée, hana ego-ego di sinan saban keupeuntengan. Watée ka sibuk geutanyoe jak meujak nyoe bak deumi untuk jak turi Allah, di sinoe kheueh siaseuet iéleumé-iéleumé jihad. Kon sambilan jak keunan u Bukét Rata bak rumoh sakét tapiôh bak Walid Siat tajak peugah keu peukara peujuangan, kureueng indah. Wada' syai' fil makan. Na porsi maséng-maséng nyang na eu keu kon hana keuraguan, hana candaan inan. Jadi watée ka lagée nyan geutanyoe teupeu cara tatima droe, tabimbing droe teuh untuk perbekalan menjadi prajurit-prajurit mujahidin, meuwibawa bak Allah. Inan lahé sikap geutanyoe, toh nyang beutôi, toh nyang salah, toh nyang jeuet tatindak, toh nyang jeuet takheun, toh nyang han jeuet takheun, ditata oleh jiwa keutauhidan. Han meupok lé sabe-sabe keudroe-droe teuh. Tateupeue nilai. Peue nilai? "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Nilai iman nyan tajaga lé geutanyoe. Sesuatu nyang meusangkot paut deungon iman gli geutanyoe. Peue teuma sesuatu nyang meusangkot paut deungon iman? Tidak mencintai saudaramu seperti kamu mencintai dirimu sendiri, maka akan meruntuhkan keimananmu. Uroe nyoe geutanyoe tatanyong, toh galak keu Aceh Merdeka ngon seulamat iman. Teuntée seulamat iman tapiléh lé geutanyoe sibagai piléhan geutanyoe ureuëng nyang geuridha lé Allah. Deungon seubab geutanyoe seulamat iman di dunia akan bahagia mulia, maté geutanyoe bahagia mulia. Nyoe nyang geuseubut deungon mulia udeb maté syahid. Meunoe cara tabeujuang. Meunoe cara untuk tabeureubekalkan manusia ngon iéleumé tauhid. Hana meuteupèh lé manusia, hana meukeun-keun lé, kana syariat, tarekat, hakikat, makrifat, barô bloh langsue. Meunyoe gohlom na ata nyan peue nyang akan tapeugah keu pura-pura, lahé-lah tafsiran-tafsiran nyang kadangkala tafsiran nyan meusifeuet fatamorgana akibat geutanyoe hana iéleumé. La ilma lana illa ma 'allamtana. Mita mulia udeb nyoe, faddala bani Adama bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Mulia bansa Aceh nyoe di ateueh segala bentuk bansa, bansa teuleubeh tadeungoe geukheun-kheun. Ngon peue leubeh? Ngon iéleumé. Kon ngon asoe nanggroe, nyan dudoe hiasan Allah bi. Faddala bani Adam bil ilmi wal amali. Ho leubeh bansa Aceh nyoe? Alami, ban sigom alam, meugah. Ngon peue meugah? Ngon tafsiran ulama, ngon juz Amma alif ba, ngon para wali Allah, aulia Allah. Pakon han talibatkan lé wali Allah dalam tabahas teuntang Aceh meutaneuet? Bék éh nan sagai. Nyan, watée ka tapeugah éh nan sagai, éh nan porsi geutanyoe. Watée ka tateupeue porsi geutanyoe éh nan, bék tapeusalah lé baci watée takrot misée geutanyoe hai pajoh. Bék tapeusalah lé mata silet takoh bak u hai pajoh, bék lé tapeusalah. Pakon? Porsi jih memang kon inan. Tajam mata silet, takrot janggot. Kon takoh bak u, tajam baci, takoh bak u. Bék takrot janggot. Meunoe tamsilan, keumbali keupada iéleumé. Barô geutem, barô Walid tem meungon iéleumé. Jihad nyang peurtama, jihad untuk meulawan keubodohan. Akibat keubodohan, lahé peurmusuhan di nanggroe Aceh Darussalam. Nyoe ngon kon, neuseumike keudroe, nyoe realita tafsiran daripada nilai hadis mandum. Lagée geupeugah uneue teungku salah sidroe inoe akan trok, ka lheueh geuanalis mandum lé ureuëng-ureuëng awai. Soe ureuëng awai nyan? Para nabi, Nabi Khidir, Sultan Iskandar Muda. Lalu dimaktubkan, geukeubah lé ulama rayeuk cit Syekh Abdul Rauf dalam saboh kitab geuhnyan Badiatu Ba'diyah. Hasil daripada hikmah basirah Aceh akan leuh. Nyan. Leuh Aceh nyoe peukiban cara? Watée Aceh nyoe ka jiteupeue deungon siaseuet mirah, kuneng, putéh. Watée Aceh nyoe ka jiteupeue deungon siaseuet alef, ba deungon jim, masa nyan kheueh meurupakan puncak peumahaman geutanyoe dalam peuzaliman bansa Aceh keumbali untuk meraih tingkatan super power di saat dunia di teungoh-teungoh globalisasi and teknologi kru seumangat, asoe bansa Aceh ka peunoh deungon syariat, tarekat, hakikat, makrifat, kana dalam bansa Aceh nyoe sesuatu nyang sangat mulia, yaitu iman, Islam, tauhid, makrifah. Di saat nyan kheueh hase peue nyang geutanyoe peubuet tacok akan syafaat. Subhanallah, mulai daripada iéleumé. Kaji droe. Lheueh iéleumé nyang keudroe, barô keu keuluwarga. Lheueh kana keuluwarga nyang tanggong jaweueb geutanyoe, barô peue nyang geuyue lé Allah. Peue nyang geuyue lé Allah, geupulang bumoe nyoe keupada geutanyoe seulaku khalifah. Bela teuk bumoe, bela teuk nanggroe, udeb meunanggroe, udeb meureusam. Kana iéleumé. Inti jih, hana tapakat ureuëng keupada nyang kon iéleumé. Waled konlah supir untuk meunahodai ureuëng-ureuëng nyang han tem bak iéleumé. Tapi waled leubeh daripada nahoda dan supir jika geutanyoe meukasat untuk iéleumé. Ngon iéleumé akan gét Aceh nyoe. Ngon iéleumé akan gét Aceh nyoe. Ngon iéleumé akan gét asoe Aceh nyoe. Teurimong geunaséh, beurayeuk that meuáh. Panyang waled sadari, panyang waled peugah. Tapi nyoe peureulée waled peugah sebagai bingkisan kado termanis kepada syedara-syedara waled bandum. Laén hana bak waled, waled sidroe fakir miskin nyang hana memiliki materialistis, hamba nyang meulakée meugadée bak geutanyoe bandum. Seumoga geutanyoe geupeusambong silaturahmi persaudaraan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, bang, ka trok Teungku Agam ata Allah. Piôh, piôh, Teungku Agam. Ya. Host, izin bacut. Alhamdulillah, terima kasih, Walid, pencerahan yang paling dalam. Mungkin jeuet lôn cok kesimpulan bagi pribadi lôn, Walid, malam nyoe, bahwa Allah neukirém Walid keu kamoe nyoe, keu lôn pribadi, Walid, untuk gisa keu tauhid, gisa keu syariat, gisa keu tasawuf, dan mandum-mandum gisa keupada ileumèe. Alhamdulillah, Walid, teurimong geunaséh. Co-host, nyoe keumbali keu droeneuh, co-host. Oh, alhamdulillah, teurimong geunaséh, waréh-waréh mandum bansa Aceh, gurèe-gurèe kamoe, nyoe kana dua sang pembangkit seumangat bagi bansa Aceh, ya, meunan dalam tata cara yang berbeda, dalam tata cara yang berpilah-pilah, tergantung geutanyoe bansa Aceh nyoe dalam menyikapi, bukon meresapi tata cara dalam, bukon pencerahan antara dua droe gurèe-gurèe tanyoe nyang leubeh ileumèe neubri lé Allah. Namun, beucarông-carông beulihailah tanyoe untuk tasikapi dan taarahkan pemahaman-pemahaman nyang keliru, beumampu geutanyoe arahkan bak tujuan. Intinya, agama, bansa, negara beuwoe keulayi meudaulat lagèe nyang indatu geutanyoe Mungkin sigohlom tapersilahkan bak gurée geutanyoe Ayah Agam, na peue keuneuk tanyong atau sejenisnya bagi nyang ka na watée keunoe, silakan, gurée-gurée mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe pih Ayah Agam ka trok, jok bak Ayah laju, bah geubi pencerahan lé Ayah lom. Nyan mantong Teungku Baleh. Assalamualaikum. Gét, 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 Teungku Aneuk Singa, terima kasih. Mungkin nyang laén na kesempatan biôk dengan waktu yang sangat singkat, mungkin Walid pun nyoe ka jula, mungkin nyoe berbeda sesi tanyoe dalam menerapkan ilmu. Mungkin nyang laén na kesempatan biôk, sekedar siminét. Sang hana lé Teungku Baleh, tajok ju bak Teungku Agam supaya nyoe watée pun ka sempit kan. Supaya teurarah mandum eunteuk. Terima kasih. Gét, namun sigohlom cit taseurahkan bak gurée geutanyoe Ayah Agam, mungkin lôn keumbali lé bak Walid, mungkin Walid peue na peusan terakhir malam nyoe Walid, sehingga ilmu yang telah kami dengar beujeuet keu ileumé untuk woe u akhirat dengan merdeka, Walid. Baik merdeka agama, Walid, merdeka dunia. Mungkin meunan bacut, Walid. Persilakan, Walid. Ya, terima kasih. Dalam saboh rangkuman, awai phon geutanyoe berkalam, as-sautu mustamilu ala ba'di hurufil hijaiyah. Susunan demi susunan kata melahirkan kepada saboh kalam. Lalu kalam nyan dituturkan jadilah suara-suara. Suara nyan kheueh nyang menjadi alasan untuk meuseubab keu gét ngon keu brok. Maka tatkala geutanyoe bersuara, bersuaralah yang terpikat manusia kepada mengenal Allah. Dengan otomatis, ureuëng ka dituri Allah akan disadari hal-hal nyang hak dipeubuet lagée kheun Allah. Lahé bak sifeuet ureuëng-ureuëng nyang meunan akan na jiwa patriotisme peudong delat Allah. Meututoe beujroh, ngon tutoe nyan Allah kalon, ngon tutoe nyan bahagia, ngon tutoe nyan cilaka. Hana saboh peusan nyang leubeh meusaneut, wasiat nyang teurakhir bak Walid. Jika Walid syahid, geutanyoe keu geulantoe. Islam, iman, tauhid, makrifah, nyan agama. Banmandum mulai daripada agama. Cut bang pat lôn, seumoga Allah beusabe geubi saboh hidayah, beusabe geubi saboh keuseuhatan dalam saboh neuduek ibadat. Walaupun teurpaan sigala beuntuk nyang negatif positif, nyan kon nilai bagi geutanyoe, teutapi tugas innamal balaghul mubin. Peutrok, peutrang, peusampoe, sampaikanlah peue nyang hak untuk geutanyoe peugah. Keubeutulan banmandum syedara-syedara Walid, Cut Bang Fadlun, nyang alhamdulillah, Walid nyoe barô trok, barô trok keunoe u Meuligoe, u rumoh, u zawiyah. Ya kan? Ha, zawiyah Walid, zawiyah Aceh Merdeka. Ha. Jadi, teupot bacut, hana lampu. Jadi, watée ka hana lampu nyan, keumeuraba bacut, nyoe ban trok. Keubeutulan memang kana naibah, kana Cut Bang nyang terus berdakwah diplomasi, ideologi, histori, leubeh meuseunia deungon kalam-kalam Teungku Agam ata Allah, bak gobnyan sifeuet nyan, harus geutanyoe hargai dan akui. Hana meumandum watée geutanyoe malem na bak geutanyoe, na ahli porsi jih maséng-maséng. Dalam peukara mufti geupeutang huköm nyang seubeutôi droe jih huköm. Dalam peukara dan dimensi-dimensi politik na ureuëng pakar-pakar politik. Teungku Agam Ata Allah salah sidroe pakar politik Aceh tingkat internasional. Seumoga Allah beugeurida ateueh sigala upaya geutanyoe meusaban untuk peusaneut bansa nyoe trok keupada baldatun thaibatun wa rabbun ghafur, nanggroe nyang cidah, nyang damai, nyang indah, nyang saban sabe di bawah lindungan Tuhan Maha Peungampun. Saleuem mulia, saleuem peujuangan, saleuem keubeursamaan geutanyoe selaku umat Nabi Muhammad hamba Allah. Peuizin Walid, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim, wa sadaqal habibul karim. Meu'ah, Teungku Agam Ata Allah kon Walid peulikot seuh, teutapi memang ka ideal jih lagée nyan. Hana teuseundat ureuëng nyoe beurmanja bahasa deungon Teungku Agam eunteuk, kadang deungon Walid eunteuk hana that ceuria kan, tateupeue etika semua itu. Seusunggoh jih nyan nyang serius. Walid beuet jaroe di ateueh ulée, Walid lakée meu'ah jika teudapat sesuatu nyang hana meuseunang geutanyoe. Sigoe teuk Walid ucapkan, neupeuamphon kamoe ya Allah, neupeumeu'ah kamoe ya Allah, neupeuseulamat kamoe ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walid, kiban sehat droeneuh? Sehat, sehat ju bang, sehat ju bang. Insya Allah sehat. Doa lôn, bék tupéh jaroe gaki, meumandum keuluwarga dan mandum bansa Aceh. Geudeungoe peutuah-peutuah nyang mulia droeneuh. Seulamat iman, seulamat peujuangan, Walid. Doa lôn sabe hana putôh-putôh. Insya Allah, amin. Kan hana peue-peue, Walid, duek mantong inoe, Walid, peue ka meujak rehat? Hana rehat, Walid curok meukanuri bacut, cubang beuh. Oh, jika memang eunteuk meukanuri, Walid saweue, teupantau sabe cubang, teupantau sabe. Insya Allah, kurus seumangat, teupantau sabe. Alhamdulillah, Walid. Terima kasih, Walid. Terima kasih. Salam doa lôn. Oke, insya Allah. Terima kasih. Ya, assalamualaikum, Walid, yang mulia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan bah nah, cukup lega, bah di ka geutrom dih. Rehat, tidak teubieng ka geusaweu bilang. Teungku Sabina, neubuka mic Teungku Sabina. Nyoe ka na Teungku Agam. Mungkin ta teumanyong-teumanyong. Neubuka mic Teungku Sabina. Jelas, saleuem mulia keu Teungku Agam meunan. Ya, lanjut aju. Ya, tadeungoe-deungoe lagée biasa. Meunan Teungku Os. Gét, ya. Toh tapi pembukaan aju bak Teungku Agam bah. Bah lega, tu baru ta teumanyong. Silakan ayah. Ni, beri pencerahan. Gét, bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn peusingkat mukadimah. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga yang musibah di Aceh beumeuteumé pahala syahid, pahala syurga. Nyang ulôn peumulia, mungkin Walid mantong miyueb, gurée geutanyoe nyang sangat ulôn takzim keu beliau. Ulôn sabe na hubungan ngon beliau. Mungkin rot likot kan disinoe. Nyang ulôn peumulia Teungku Kendi selaku ureuëng po rumoh, nyang ulôn peumulia ureuëng droeneuh mandum, dan nyang di miyueb rab 358 droe. takzim geutanyoe para ulama di Aceh nyang mantong meuseutia ngon peujuangan, pat mantong bansa Aceh di ateueh rhueng donya nyang mantong sadar geuh sibagoe saboh bansa nyang merdeka, sekalipun uroe nyoe mantong dicuca lé cuco Soekarno, tapi tetap seumangat dan istiqamah. Nyan kan semboyan lôn, sabe lôn peugah, tetap seumangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman dan penjajahan di Aceh nyan. Jadi, di sebalik dari diskusi, ilôn hana habéh lôn deungoe bak ujong nyoe. Dan yakin dan percaya, ketika ureuëng meuileumé lagée Walid bunoe nyoe, tanda-tanda bahwa kebangkitan kekuatan bansa Aceh melalui ulama geutanyoe ka geutem meudong. Makna jih nyoe maraham mulai. Makna jih Aceh nyan hana treb lé merdeka. Sabab ketika ulama dan teungku geuiem droe, anculah bansa nyan. Jadi ketika ulama nyoe ka sadar geuh, ka geuteupeue peue nyang geubeuet, peue tujuan, sehingga Aceh nyan hana geubiarkan, hana geupeubi bansa blah di laôt dijak cuca bansa geutanyoe nyang uroe nyoe deuh takalon seulama 80 thon phak ipeuanco Aceh. Mamandum dinamika kehidupan bansa Aceh nyan dari teumpat geutanyoe mita raseuki, dari teumpat geutanyoe jak bak jalan, tawoe u rumoh, tajak u glé, tajak u blang, tajak u laôt, taék ateueh geutangen, na nyang kaya geuék moto, teutapi hana lagée jameun lé, mamandum ka rusak akibat ulah peunjajah dan para antek jih. Tameudoa uroe ngon malam, hana kureueng doa geutanyoe 17 rakaat dalam siuroe simalam dan 5 boh watée. Teutapi hana cukup deungon doa. Karena ketika geutanyoe hana tacok tindakan, aksi geukheun, ketika hana aksi, hana mungkin na solusi. Sabab pakon nyoe takalon dari peue nyang geupeutrok lé Walid bunoe, walaupun lôn deungoe bacut, tapi lôn tuoh jiôh sigohlom nyoe pih sering geubri paparan lewat lôn langsung keudroe, dan na geutamong baroe jih padum buleuen nyang ka leupah dalam koma-koma peujuangan. Malah watée keujadian musibah atau beuncana baroesa, nyang geurhah, ya, geupeugét piti sampai gobnyan diancam di bansa blah di laôt. Geupeugét piti geurhah bendera, bendera negara Aceh, bintang buleuen. Padahai di rumoh droe geuh, di leuen rumoh droe geuh, bendera droe teuh, tanoh droe teuh, pakon gob, sigob-gob nyang hana meutaturi pih, hana hubungan sapeue. Beuhe dipeugét ancaman teuhadap gurée geutanyoe nyang tapeumulia. Sehingga geutanyoe nyoe seakan-akan jamé di rumoh droe teuh, jamé di nanggroe droe. Maka ilôn hana hak lôn jak peuteupat peukara agama, karena meunurot lôn, agama nyan ka selesai, agama nyan isu yang dikembangkan secara politik global, secara politik dunia, agama nyan alat dipeupaki geutanyoe. Sehingga le lôn kalon, ureuëng-ureuëng meuileumé agama geupersoalkan agama, padahai kan ureuëng meuagama. Meunyoe ureuëng beragama hana geupersoalkan agama, berarti kan ka beutôi-beutôi beragama. Tapi meunyoe ureuëng beragama mantong geupersoalkan agama, berarti kan hana trok lom ileumé agama. Nyoe neudeungoe beugét bah, bék di-framing. Meuseu sidroe profesor doktor lah, meuseu analogi jih. Nyoe tabahas bacut tentang disiplin ilmu di dunia. Sidroe profesor doktor dengan keahlian disiplin ilmu jih tentang komputer meuseu. Peu kheueh jih dipeugét CPU jih, peu kheueh jih dipeugét software jih, peu kheueh jih dipeugét berbagai bentuk pendukung komputer nyan. Karena komputer nyan terdiri dari meuseu jih CPU jih, main jih, macam-macam lah, termasuk aplikasi di dalam komputer. Tetapi pakon jih dia persoalkan, sedangkan nyan si ata droe jih, ileumé droe, na mantong profesor komputer, profesor IT, information dan teknologi, itamong dalam nyan kan. Ilôn lôn bri pemahaman keu masalah komputer, masalah ileumèe nyoe, maka le di Aceh, le teudong dayah, le teudong santri, le ureueng meuileumèe profesor doktor, tetapi geupersoalkan ileumèe gobnyan nyang meurunoe. Seubeutôi jih harôh geupeudeuh, nyoe ileumèe lôn, ngon ileumèe nyoe talawan sipa-i, ngon ileumèe nyoe tapicrok sipa-i, ngon ileumèe nyoe awak kah ka meudong. Tapi nyoe hana teujadi kan? Maka treuk jeuet tadiskusi. Neudeungoe beungat kalimat lôn. Sabab ilôn, lôn kon peumain bola meusu, tapi pernah lôn main bola. Pernah lôn ikuti miseunyoe contoh analogi laén. Lôn kon peumain bola, tapi pernah lôn main bola. Peue makna? Karena lôn kon profesional. Ureueng lagèe sidroe pelatih, pelatih nyan peumain bola, sangat profesional, jeuet keu peumain bola dan jeuet keu pelatih. Maka dikuasai jih untuk diprogram peumain bola nyan melalui teknik, skill jih, fisik jih, kombinasi dari pemain-pemain yang berbeda karakter, jeuet keu lah saboh tim jih. Meunan cit di Aceh. Pakon ureueng beragama ka meuploh thon geubeuet, dayah ka teudong ka meuploh thon, rumoh sikula ka meuploh thon, ka profesor doktor tu. Pakon ngon ileumèe nyan geuiem droe? Hana geubuktikan bahwa ileumèe nyan jeuet picrok sipa-i. Bèk ka rusak alam lôn, bèk ka jajah lôn, bèk ka peurintah lôn. Maka peue fungsi uroe nyoe ileumèe-ileumèe nyang na di dayah, ileumèe-ileumèe nyang na bak rumoh sikula, sehingga deungon ileumèe nyan dipeubangai geutanyoe lé sipa-i? Kamoe ho kan? Muphom nyang lôn maksud kan? Sabab ka geujak meudawa ngon ileumèe nyang tiep uroe geubeuet di sinan. Contoh, diadu ureueng Aceh deungon kalimat Wahabi. Nyan jih awak Wahabi, jih awak Syiah, nyan jih awak Khawarij, nyan jih awak Ahlussunnah wal Jamaah. Kan deungon diadu uroe nyoe kan selama 80 thon. Padahai geupeugah peuteupat nyan, igan si ata droe nyan, lagèe sidroe profesor IT bunoe tentang komputer. Masa geuh nggak meudawa ngon ileumèe droe? Masa awak main bola nyang meudawa ngon main bola? Nyang harôh dipeugöt keukuatan main bola nyan untuk ipeutalo keusebelasan laén deungon ileumèe bunoe. Sabab jak sikula bola nyan na ileumèe teori, na ileumèe praktek, na latihan dan na peue kheun istilah jih, peue kheun nyan, lawan sigohlom main. Na istilah lagèe awak main tinju. Peue kheun lawan, partner jih lé peue kheun nyan. Untuk dilatih jih lawan jih. Lôn ka tuwoe, lôn ingat bah. Jadi nyang lôn meuyak peugah bak ureueng droe nyan, keutika ureueng meuileumèe, peu kheueh ileumèe di dayah, peu kheueh ileumèe di rumoh sikula, dijadikan alat nyan untuk ureueng iem. Hana lawan lé keuzaliman nyang teuka dari blah deh laôt. Nyoe keunyoe nyang tasayangkan sehingga peuluang peunjajah deungon peuluang ureueng munafék nyang dikeureuja saban ngon peunjajah jeuet dipeuanco Aceh lagèe tapeugah bunoe seulama 80 thon. Karena ureueng nyan ka kon lé tupoksi droe deungon ileumèe nyan akan geulawan saboh keuzaliman nyan. Deungon ileumèe nyan akan geulawan deungon tindakan brutal awak blah deh laôt nyan. Keupeue cit tajak sikula, keupeue cit tajak beuet? Ileumèe nyan hana tanggong bacut. Iem mandum, seungab mandum. Lagèe mie deuk igusuek, ijok lé tuleueng beuôk. Lagèe mie deuk igusuek, ijok lé bu bacut. Lagèe mie deuk igusuek. Ha? Ipeumèk-mèk meudeh lagèe kaméng. Ha? Pakon nyoe teujadi? Karena hana geupahami bahwa ileumèe nyang geumeurunoe nyan kon untuk alat geuproteksi droe, geuproteksi, geulindungi droe. Sehingga deungon ileumèe nyan gobnyan jeuet diadu domba. Na keulompok konservatif, na keulompok peujuang, sehingga geutanyoe diadu domba deungon dua boh keulompok di Aceh nyan. Na keulompok nyang tim merdeka, na keulompok nyang han tim. Meunyoe uroe nyoe mandum awak nyang pajoh gaji bak awak Indonesia, soe mantong lôn hana lôn seubut nan, meunyeurah dan dipeuduek bajèe, disuet bajèe, sipa-i hana jeuet idong di Aceh. Peulom dalam situasi banjir uroe nyoe, dalam situasi beuncana uroe nyoe. Payah iklik sipa-i, payah plueng dari Aceh. Hana lé, awak kamoe hanjeuet bantu, péng pitan bèk ka atu lé awak kamoe, awak kamoe pah bitiek bajèe. Mulai dari gubernur sampai keuchik dalam jih na bupati dan DPR mandum. Siap tanyoe. Hana lé, hana lé meuseutôt awak kah. Sedangkan lagée beliau bunoe nyang mulia, Walid, cit ureuëng peubleuet mata ureuëng tujuan untuk lawan keuzaliman bunoe, penjajah bunoe. Nyata-nyata ingat. Bék tapeugah ureuëng hana ulama nyang bela perjuangan, soe peugah hana? Hah? Jadi nyang meutheun uroe nyoe sipa-i nyan sampai jiduek Aceh soe? Ka jeulaih kan? Bék tatunyok idong. Lôn kira jeuet nyan nilai nyang jeuet lôn peutrok, karena lôn sengaja lôn kemukakan nyoe. Bék ngon iéleumé agama nyan geutanyoe dipeubangai geutanyoe, tampake ngon ata geutanyoe beuet tiep uroe. Nyang geutanyoe meurunoe tiep uroe di rumoh sikula. Mapa hana makna habéh péng, habéh harta jak sikula, habéh harta jak beuet, ujong-ujong jeuet keu lamiet gob. Nyan poin jih. Meunan ilée teutap seumangat istiqamah, deungon iéleumé nyan geutanyoe akan harôh tapicrok sipa-i nyan. Kon ngon iéleumé nyan geutanyoe jeuet keu kuli sipa-i. Terima kasih, jeuet diskusi. Teutap seumangat istiqamah, wajéb lawan keuzaliman di Aceh nyan dan antek-antek jih. Luar biasa. Nyoe menarik that. Teungku Sabina, neubuka mic Teungku Sabina. Lanjut ju keu nyang laén lé, mungkin dari yub phon, bék dari ateueh sabe. Gak jroh. Bak panglima tanyoe. Oh, na Pang Miu, bah, Pang Ferdi. Silakan, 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 Pang Ferdi. Neubuka mic. Gas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Panglima. Doh su. Na su bak run toh, bak run na su. Kemajuan tu. Ah, na su. Nyan, na su. Nyan, nyan, nyan. Lanjut, lanjut, lanjut. Nyoe. Jadi, nyoe kan ka itamong 2026, kiban seulanjut jih Teungku Agam leubeh peukeuh, leubeh super power lom tapeugét beunyata juju. Jadi, bukalon, gara-gara teujadian watée bak tutoe nyan, bukalon, rakan-rakan nyoe ka seungab, ya, meunan bacut. Jroh. Jroh, jroh. Teungku Balée kiban, Teungku Balée? Na neubuka mic. Oh, terima kasih, Teungku host. Ada baiknya kan, memang singkat neutanyong lé Panglima, neutamong nyan ilée mungkin bak ayah. Mungkin meunan sang, Teungku host. Indah. Siap, göt, göt, lagak. Silakan, Ayah, neutanggapi geutanyong lé Mak Berdi bunoe. Silakan, Ayah. Iban nyang tanyong lé soe? Oh, Perdi bunoe. Bang Perdi, neuulang balik pertanyaan, Bang. Ulang. Teungku Perdi, ya? Meunoe Teungku Agam, jadi kan, na watée nyan tapeuék bendera, tapuplueng, taba bantuan keu target Kuteuming, tiba-tiba dihadang, dihadang kan. Jadi, hebohlah berita nyan di mana-mana pun kan, seluruh dunia hebohlah perjuangan tanyoe. Jadi, selama watée ka teujadi nyoe, ka seungab sampoe inoe. Peu kheueh keudepan jih, peu kheueh tapeugrak lom kali nyoe, peue lom ka itamong 2026, Teungku Agam kan? Nyan meunan. Terima kasih. Teubeutôi jih na padub-padub boh jalan teubiet, arti jih solusi, untuk bék reda perjuangan di Aceh. Nyan beuneh-beuneh nyang dipeugét buet lé sipa-i nyan beujeuet keu saboh, peue kheun, seumangat perjuangan keutika geutanyoe na jalur LBH, maksud Lembaga Bantuan Hukum teuntang tatuntut sipa-i nyan, karena sipa-i nyan mantong na persoalan hukum di Aceh nyan kan. Ketika dipoh ureuëng Aceh, galak-galak jih, kan jeuet lapor phon lé bak PM, bak polisi militer yang diadvokasi oleh lawyer-lawyer lah. Kan, nyan seubeutôi jih ka lheueh tapeugah bak awak nyoe, deh na ijak apa hana. Yang kedua, dilapor bak miseue Kementerian Hukum dan HAM, bak Komisi HAM Nasional, bak NGO-NGO HAM Nasional. Dia harus bergerak. Dengan na pergerakan lagée nyan, jadi awak poh bansa Aceh ateueh nan TNI atau institusi negara nyan han jeuet lé jibeurangkaho. Ha, meunyoe nyoe seungab ureuëng di Aceh, maka lôn peugah bunoe kan. Kan kalimat lôn ka lheueh lôn jaweueb, cuma hana langsung lagée nyoe, karena droeneuh mungkin maka jih beda iéleumé kan, Teungku Fardi. Bunoe kan na lôn kheun, keupeue neujak sikula meunyoe han jeuet tapeucrok sipa-i? Kah hana payah lôn peugah hai watée ka ipoh ureuëng nyan, hai awak jak sikula nyan ka tuntut. Keunan badan hukum, keunan menteri hukum, keunan menteri HAM, keunan komisi HAM, keunan NGO HAM, nyoe keunan LBH. Meunyoe lagée nyoe tapeutrang lagée nyoe, masa bahasa lôn jadi seulama nyoe hana soe deungoe kan? Meunyoe meuseue nyoe nak tanyong lom watée nyoe. Ha. Nyang lôn maksud bunoe meunan si ureuëng Hidayah nyan, watée ipoh aneuëk geuh meuseue. Nyan ka aneuëk geuh nyan beutôi jih teungku nyan ho geujak. Peue hanya sekedar geujak seumeubeuet geumita péng, karena hana ijak beuet bak raya, ipoh-ipoh keudeh. Peue na ipoh lôn teuma. Nyang ipoh pih awak kon ureuëng sampéng rumoh lôn. Ka ipoh pih kon aneuëk lôn. Kon lagée nyan jak beuet teungku. Kon lagée nyan bansa Aceh jameun. Nyoe kinoe kadang icah tanyoe toh. Ha? Jadi karena hana itumbok aneuëk geuh nyan, hana ipoh inong geuh nyan, ka keu geuem droe geuh nyan. Oh, peukara geuh nyan teungku, peue urusan ngon lôn, mai lôn teungku ka seumeubeuet. Kuat pajoh gaji keunan. Kan nyan nyang teujadi seulama 80 thon. Ha? Nyan watée tapeugah laén, peugah ka geujak peuleueh musoh. Jadi nyang geukheun jamaah ureuëng Aceh, ureuëng Islam bansa Aceh nyan peue lé? Watée ipoh bansa tanyoe taiem karena hana keunong geutanyoe. Lagée nyan. Nyan contoh maksud. Nyan DPR ka awak geutanyoe dum. Hai DPR bijéh Aceh dum kan, mulai tingkat 2 sampai tingkat 1. Kan meureutoh droe, 800 droe. 25 kali 30 droe mantong baru. Ka 600 lé 3 kali 5, karab 660 kan. Tamah 81 droe, karab 700 leubeh kan. 700 leubeh kan? Meunyoe lôn kheun gasa treuk kan beungéh keu lôn. Padahai awaknyan na hak ihôi teuntra melalui Pangdam jih, melalui Korem dum nyang peumimpin jih untuk RDP. Rapat dengar pendapat jih. Pakon ka poh ureuëng Aceh tanggal 25 diamé bendera, bendera nyan nyang peuteubiet hukum bak kamoe karena berdasarkan kanun nomor 3 thon 2003. Nyang keu nyan hai Teungku Fardi, mai droeneuh nak tanyong, lagée tanyong hai boh apel nyan mirah peue ijo. Tergantung mata ureuëng, kadang meunyoe ureuëng buta pane na geuteupeue teuma, mirah ijo. Meunyoe ureuëng han jeuet tanyong apel peue nyang geumaksud. Peue apel untuk peugöt jus, peue apel untuk tapajoh. Meunyoe apel tapajoh kan biasa jih kan Fuji, agak mirah jih, meunyampur ngon putéh biôk nan. Na mirah cit nyang model apel gala ikheun. Nyan mirah beutôi, mirah meulambayong keudeh. Keu macam jeuneh cit. Jadi macam jeuneh ipoh ureuëng Aceh uroe nyoe, ipoh ngon beuncana banjir, dipoh ikoh bak kayée. Tapi meunyoe model di dayah dan di rumoh sikula kayée, nyang keupeue cit geujak beuet nyan? Nah, nyan kan cukôp sakét lôn kheun meunan. Sakét that na nyoe ureuëng muphom, nyoe ureuëng na utak. Hai, keupeue kajak beuet meunyoe bansa ka ipoh? Ka meuribée thot, ka meuribée ipoh. Ipoh lam prang, ipoh lam banjir. Na geuteupeue bah na nyoe ureuëng nyan. Maka lôn tiep malam lôn ék kan. Lôn jak peutrok nyan ata nyan. Nyang keupeue NGO HAM dum awak geutanyoe ipeudong, ipeudong NGO tu peue kan? Non government organization ikheun lam bahasa Inggris. LSM, Lembaga Swadaya Masyarakat, ateueh nan NGO HAM. LSM HAM. Nyan awaknyan peue ka peugah nyan? Nan teupeue organisasi nyang na di Aceh nyan, nyan dibiayai oleh pemerintah Aceh. Sabab bak dinas, kepala dinas pengorganisasian nyan dibi bagi-bagi péng keu KNPI, keu PP, mandum na ibiôk péng nyan. Nampak? Aktivis jih tu'oh meuda péng, melok Abu Kai noe lah, treuk keunong mandum. Ék mungken jih ijak u blang tan, sapeue tan, ék u pitai, ék pineung tan, hana ikeumawe, hana ijak u laôt, pakiban cara NGO udeb? Karena dibiayai oleh negara. Han pat. Ya, meunyoe neutanyong nyan, nyan phon na ipeubuet nyan. Keudua, deungon dilawan ata nyan, deungon ka dipeumé bak peungadilan, peungadilan militer, hanjeuet peungadilan militer, karena ipoh ureuëng bak jalan. Nyang ipoh rakyat, hanjeuet imé jih keu bak peungadilan Mahmillu keu. Mahkamah militer luar biasa, maksud Mahmillu. Hanjeuet. Perlu diproses secara hukum biasa. Karena nyang ipoh rakyat dan tindakan jih nyan barbar, tindakan biadab. Na uroe nyoe DPR, bupati, jak tanyong hai pakon kapoh rakyat lôn. Na gubernur jak peutupat nyan, pakon gabong ngon bagi-bagi Indomie 24 jeuem. Ha, buka lôn tanyong uroe nyoe. Awak DPR nyan na ijak sikula kan? Bupati nyan na ijak sikula kan? Nyoe lé na kuasa, na jabatan, na neupeue kan? Pakon watée ipoh rakyat jih teungoh? Bék lé tujuan bupati keupeue lé? Biak peukaya droe keunan. Miak ék-ék moto rakyat nyang ibloe ngon péng rakyat. Meunan. Geumeukong kalikong laju antara DPR ngon bupati, bloe laju moto inan nyang yum-yum 3 miliar sapo. Pane péng ma nyang kacok. Ureuëng tateunak kan. Cuma bék tateunak pribadi. Lembaga nyang lôn teunak. Nyan na TKI moto nyan ka tamakah nyan. Ka tanék kah watée poh ureuëng Aceh ka bela. Jeuet ka hôi teuntra nyan, teuntra nyan hana kuasa di Aceh. Karena kekuasaan tertinggi na bak jaroe gubernur, bak bupati, karena nyan mengandung tertib sipil. Sekalipun ka ipeugah merdeka dan mé bendera Aceh, peue masalah teuma? Peue jih nyang gabuk? Nyan kan cara berjuang ureuëng. Legal nyan. Hana ilegal nyan. Nyan sah nyan di Aceh. Nyang pungo-pungo keu MoU nyoe ho ka? Ha? Kan watée tapeugah lagée nyoe, ureuëng droeneuh kan umat pakon meunan ka geuteumeunak aku. Utak keuh pun nyan lam ulée keuh pun utak keuh bak gaki roh teuh nyan. Óh lheueh nyan, nyang peugah-peugah muktamar dum seuluruh Aceh ateueh nan ulama nyoe, ulama jih, teungku nyoe, teungku jih. Jeuet meuseu ureuëng Aceh ipoh ureuëng geuiem droe. Jeuet. Keupeue lé, lôn neuci jaweueb lôn lé that. Keupeue lé iéleumé nyan? Iéleumé jak beuet nyan keupeue? Hanya sebatas untuk sembahyang. Hanya sebatas untuk bayeue jakeuet, hanya sebatas untuk jeuet tateuoh le peue kheun taéh ngon inong nyan jeuet tateuoh baca ayat manoe. Watée tapajoh bu nyan jeuet tabaca meunan. Meunan mantong, watée poh igoe seungab meunan. Watée nanggroe dirupah lé gob seungab. Watée mé budé rata gampông geutanyoe iem droe tajak beuet mantong meunan. Maka meukarat-karat peugleh dayah meujak beuet mantong. Nyan ikoh bak kayée dicu-meucu lé sipa jipoh ureuëng hana peue-peue, nyang penting jak beuet meunan. Maka lôn kumeutanyong uroe nyoe, maka biék lé ureuëng-ureuëng nyang nyan di. Sidroe DPR atau peue keu bupati atau soe mantong atau teungku nyang paleng hebat. Lôn meutanyong bak teungku nyan, "Teungku, lagée nyan cara jih. Iéleumé nyan hanya seubatas," maka jih geupeugah di dalam hukum agama, berarti bunoe na Walid kan. Meunyoe Nabi, ha mungken geujak muprang, meunyoe agama nyan hanya seubatas muamalah. Neupeue muamalah kan? Meunyoe hana, nyoe seubatas hanya meurunoe untuk seumayang, meurunoe untuk bayeue jakeuet, meurunoe jak haji, meurunoe peuteupat rukun iman dan rukun Islam, Nabi hana mungken geujak muprang. Pakon Nabi geumuprang nan teupeue? Karena geupeutheun marwah Islam, geupeutheun tanoh ié, geupeutheun marwah bansa. Nampak? Sabab sipa-i hana itam seumayang, Portugis pih jameun hana itam. Belanda hana itam seumayang, Jepang pih hana itam seumayang, sipa-i pih hana itam. Nyang itam lé sipa-i nan teupeue? Nyang peuet boh bansa jak rumpok Aceh. Hanjeuet peudong nanggroe Islam. Hanjeuet peujak huköm Islam. Awak ka Islam i dayah mantong. Awak ka Islam i meuseujid mantong. Tapi nyoe urusan awak kamoe ikheun. Na utak peue hana nyan? Bék watée lôn peujeulaih peue ipeugah, nyoe ka geujak kheun keu teungku, iya dajeue nyan pih. Dajeue na tacok asée, ka pajoh umpama haram jeulaih beutôi. Nabi hana mungken geujak peugét prang, 11 goe Nabi geupeugét prang. Geupimpin prang lom. Pakon ureuëng seungab watée ipoh bansa Aceh. Kon sidroe ureuëng meuribée, meureutoh ribée ka ipoh ureuëng Aceh. 80 thon cukup jai ipoh ureuëng Aceh. Jameun prang Cumbok, watée jameun Soekarno haram jadah nyan. Oke? DI, DI. Jipoh ureuëng Aceh, ulama jipoh. PKI, ipoh ureueng Aceh, salah geutan. Dan na catok brok ijok ka ipoh, ka ikoh takue, itudoh PKI. Hah? Online operasi intelijen, operasi jaring merah, operasi jameun Soeharto nyan sampai dom 23 boh operasi lôn na data bak lôn. Hah? Luar biasa ipoh ureueng Aceh. Tatanyong treuk uroe nyoe nyang peudong-peudong dayah nyan. Keupeue na ileumèe nyan? Ilôn nyang hai reu kucit. Hai awak jak sikula adu bebe raya pangkat. Profesor, doktor, guru besar bebe. Beudôh ureueng geutanyoe geujak sujud bak ceurapée bulut nyan. Tang-tang ka barô iteubiet lam syeuruga tadi. Bansa ipoh, nanggroe dirupah, nanggroe dijarah. Nyang cerita Aceh Merdeka nyang keu lam grup nyoe. Di Ibrahim geureugoe seupôt nyan nyang meunyi-com-com nyang keurang ngon sipa-i nyan. Nyan nyang ka reubah ureueng, nyang ka maté ureueng bak lam bencana baroesa nyan pelanggaran HAM nyan, hukum internasional. Karena dengan sengaja dikoh bak kayèe ikheun deforestasi. Arti deforestasi nyan dipeukheun, dipeuanco uteuen, dikoh bak kayèe galak-galak jih, dipeugöt green clearing keuh, dipeugöt pertanian, perkebunan sawit, di mé Jawa, ipeuduek, dipeugöt perkampungan, arti deforestasi cit. Ipeusaré uteuen, rot ipeuduek Jawa nyan. Teuingat mandum kan? Ipeugöt pertambangan, ipeugöt konservasi, ipeugöt uteuen produksi, ipeugöt uteuen, peue kheun istilah jih, macam-macam uteuen, na 17 macam uteuen, itafai kalau seupôt. Ha? Na uteuen lindong. Iji cok ju ipeugah bak tanyoe uteuen lindong, bèk tacok tanyoe. Tiep malam ipeuplueng méuh nyan di Gunong Leuser ngon heli jak. Ha? Kon cuma awak sipa-i, teumasuk awak lôn nanggroe tu. Na teupeue ureueng droeneuh. Ipak lôn jiôh teupeue nyang ureueng droeneuh na teupeue, sabai. Bèk peugah-peugah lé keu gob hai, tajak beuet mantong, ka beugleh ju dayah bagah. Nyak bagah tajak beuet. Lheueh ka awak jak sikula kan cit. Bagah hai nyak tajak sikula. Lheueh sikula bang kana pangkat ka keureuja bak Jawa. Nyang disak iku-iku paro lam lubo neuh nyan, iteubiet darah-darah basa gasa. Jipoh ureueng iteubiet teuh. Diseupôt ureueng beureutoh ulèe-ulèe geuh na nyang ka maté dum hana meupat jeurat dum. Hana peue-peue bèk kheun keu jih, jih Islam. Negara untuk bèk teulawan negara sah buka. Dak meuto na ngon peue kan? Iban tapeugah, ikah-ikah, ru teukab igoe na. Nyan ikheun lagèe nyan, nyan ikheun lôn kan, ngon bak keureuntong pateun kan. Fuah bak teukeudôk. Sabab meunyoe ngon parang bagah maté ju kan. Hana utak lé ureueng nyoe. Meunyoe walé jeuet geupeugah bunoe, nyan jurusan nyan geupeuteupat agama nyan. Sabab meunyoe lôn hana hak lôn peuteupat agama, sabab lôn kon ulama. Nyang tapeuteupat uroe nyoe di Aceh, ileumèe nyang kana nyan, pakon ka jikeulam jak Jawa. Pakon ureueng hana ileumèe item muprang dan item maté. Nyoe neubi bandingan tiga. Awak GAM hana carông-carông ureueng. Kon arti kon hana, kon peukara carông. Awak GAM hana sikula manyang maksud lôn. Sabab ureueng jak sikula manyang kalau teuntèe carông bèk salah. Nanti tabahas peukara nyan. Bèk neukira ijak sikula nyan, nyan profesor doktor tanda ijak sikula, ibi ijazah kan. Jih hana teuntèe carông. Sabab rata-rata jeuet keu kuli gob mandum. Walaupun jih menteri jabatan, tetapi tiep beungoh itabek bendera sipa-i, dilieh lubo sipa-i, dipeujak hukum sipa-i, kuli jih. Ka beudôh awak droen ngon peumimpin ka trok pak menteri, cum jaroe-jaroe jih jak bali raba lubo lonte mantong. Ya. Ilôn lôn peugah sengaja ngon beungèh ngon lôn. Menteri di Jakarta nyan peubuet lé. Inong na tujoh boh nyang asli saboh. Rumoh na lhèe boh nyang hana tateupeue dum. Kana vila ipat di peue kheun nyan. Ada pat-pat peue kheun nyan. Ipat ateueh gunong jiôh ngon Jakarta peue. Awak droen kan teupat nyan. Na vila uroe Minggu, na vila nyoe, éh noe, éh jih. Di ureueng Aceh bèk lé cerita vila. Meugeumanö tan ié, geutong ié hana jeuet geurhah ié, hana jeuet geupeusuci droe keudéh. Ié ka itôp lé leuhop uroe nyoe. Mangkon kon mandum itu lé bijéh-bijéh mita alasan. Keunan cit, mang cukup paléh nyang peugah-peugah alasan dia cit. Maka rot takheun teungku alasan. Ilôn dak beu ikheun bak babah, teutap lôn peugah. Sabab uroe nyoe ngon ileumèe nyan dipeuseungab ureuëng Aceh. Deungon alasan hanjeuet jawa, hanjeuet lawan sipa-i nyan, sabab jih ka lheueh peugöt dayah. Tang-tang watèe ikheun lagèe nyan kan péng nyan kan ata nèk sipa-i, pat ata tanyoe icok. Di dimè u Jakarta 1000 triliun, ikirém 11 triliun. 990 triliun dirampok di Aceh, hana deuh kalon icapé nyan. Hana kalon, keu that jai ka ijok péng otsus. Péng otsus di Aceh seulama 20 thôn, nyan dudong. Hana trok meu-150 triliun pih. Tho peugah 200 triliun. Ci neukali. Kan beda di, peukheun DIPA. Nyoe kan cerita data kan. Ha, datanya hana meusti meutuléh lagèe si gam bakong nyan nyang bak lôn teuh data. Ikira jih bang ka meutuléh data. Nyang tapeugah nyoe pih data, visual, video, voice note, bicara geutanyoe nyan data hai kaméng na wa namanya cirit. Ha, beuklam lé lôn idih, ita nyang data. Ipike bang kali dia ceplak di kopi bata bak Google nyan data menurut jih. Nyan Undang Dasar 45 nyan data. Pancasila nyan data meunyoe awak nyan. Geutanyoe data tanyoe Quran. Meutuléh sabab kan. Watèe tapeujak nyan pih data cit, bukti. Kon data nyan ba meutuléh lagèe ureuëng bloe muntut meutuléh lumbôi, toh-toh nyang ka meutuléh nyan, nyan data. Kon dak gaphai pih jeuet cit ureuëng jameun kan jeuet teumuléh. Peulumbôi meunoe ka bloe meutuléh nyoe ureuëng bloe muntut. Oh, lhèe dua. Geupreh ku. Hai, nyang kupeugah nyan ho. Mantong bukti, peue bukti. Ha, maka ureuëng jameun beda. Ureuëng jameun jujur, walaupun hana meutuléh, teutap geuingat. Na saksi deungoe, kaseb. Di sinoe, peubloe leumo beuna surat, peubloe, meukawen beuna buku, mandum jameun hana. Sabab beda Islam jameun ngon uroe nyoe. Ha? Uroe nyoe ipeuteuntèe Islam lé kafé. Kiban cara buktikan? Tabuktikan inoe. Sa? Beudôh droeneuh neuéh bak saboh hotel. Meunyoe hana neumè buku nikah, nyang iteken na meulambang Garuda, Garuda beurhala nyan, hanjeuet neuéh hotel nyan. Sabab hana iakui. Ha? Payah na hei taksi lé. Ureuëng jameun pane na buku nikah. Nyang peunikah Abu Syik inan, na saksi nikah, na wali nikah, na syarat leungkap deungon mahar dan mandum. Ka. Takheun khanduri bacut lagèe ureuëng jameun. Ka lagèe uroe nyoe ipeudong inong inan bak mulai beungoh sampai seupôt ngon agam dong inan. Ha, nyang boh leumo bak dada nyan, tayue kalon treuk, di adèe inong treuk, inong lakoe inan, na mak tuan lé inan, nyan budaya-budaya kafé nyoe keu lôn. Hana soe bantah uroe nyoe. Meusti peugah bak hotel atau bak hall atau bak peue lah. Ha? Dong inan mulai beungoh jak ya muah inan, inong geutanyoe ka ci pike. Na geuyue ureuëng Islam ata nyan. Ha? Ka tapeubloe inong ngon lakoe inan gara-gara pesta kawin ipeugah. Wedding feast lah peukheun, feast. Ha? Ha, wedding party dalam bahasa Inggris. Na nyan, na geuyue lé Allah lagèe nyan. Ipeugah saban lôn. Ayat pane nyan? Hadis pat nyan? Nyang harôh peudong ureuëng inong ngon agam mulai beungoh sampai seupôt. Bak saboh hotel atau bak saboh geudong. Ha, supaya peugöt pesta ata nyan. Na nyan? Deungon alasan ka itôb ulèe geupeugah. Ha? Ka tajak adèe inong geutanyoe, ka tajak adèe aneuk geutanyoe, gara-gara jak jok amplop brôk 50 ribèe. Lagèe nyan Islam? Pakon hana soe cegah nyan ureuëng? Jameun hana ata nyan teungku. Pat peuduek utak ureuëng nyoe. Islam peue kapal selam? Peue Islam Pancasila nyan ka beutôi. Islam Nusantara, Islam Merah Putih, neupreh keu uroe teuk. Ha? Meunyoe lheueh neubeuet saleuem hana neukheun salam Pancasila, ikoh jaroe Aceh. Ha? Nyoe ka icah deh kan? Jadi meuwoe keu peusue Teungku Fardi bunoe. Nyang droeneuh tanyong nyan ka lheueh lôn peugah bunoe, hana langsong. Pakon uroe nyoe watèe jipoh ureuëng Aceh, ibeudôh ureuëng nyang keunong poh jak lawan. Nyan talo jih phon ka ipoh seumangat hai Teungku Fardi. Ha, karena jih ka jeuet keu korban, seumangat jih ka rhot roh, pakon ureuëng jameun watèe ro darah, watèe dipoh lé gob geusayam. Geusie kaméng. Geupeuék roh keulai. Uroe nyoe hana lé. Ka Pancasila. Ka bak peulisi peuteupat ureuëng poh. Jameun hana ata nyan. Baca sejarah Aceh. Maka uroe nyoe bèk ulok-ulok. Jai kula bak sipa-i, jeuet keu sipa-i. Ka beuet bak sipa-i, jeuet keu sipa-i. Meunan ilèe, tetap semangat istiqamah. Maka ureueng Aceh kembali ke khitab Islam dan kembali ke menjadi mukmin sejati di Aceh, kon mukmin Pancasila. Super luar biasa. Tajok bak Teungku Muhammad Mister Bram. Silakan, silakan, Mister, buka mic. Assalamualaikum, nyang leubeh awai mandum nyang na room nyoe. Waalaikumsalam warahmatullah. Lôn seubeuna jih kureueng muphom cit cara teumanyong. Cuma bacut mantong lôn neuk tanyong bak Teungku Agam, mungken ileumèe lôn kureueng. Mungken uroe nyoe tanyoe nyang na di Aceh maupun nyang na di luwa Aceh, sabe-sabe tanyoe mantong lam suasana prang, tareubot nanggroe teuh. Cuma uroe nyoe sang lôn kalon, dunia leubeh canggih. Peue na teumpat di luwa nanggroe untuk tapeudidik aneuk-aneuk geutanyoe supaya mangat na ileumèe nyang leubeh canggih lagèe-lagèe nanggroe nyang ka maju meunan seumeuntara lé bak lôn? Gèt, gèt. Teungku Pon kiban na teumanyong. Neubuka mic, Teungku. Bak lôn tipu sagai, asai tameusaboh mandum, bèk sidroe tarék uwi, tarék uneun, teutap maséh buet. Nyoe bak tarék uwi sidroe peubeutôi droe, sidroe peusalah gob, nyan barangkaho tajak teutap hana aman nyoe, nyan meunurot lôn sagai. Betul. Ya, Teungku Said. Ha, neubuka mic Teungku Said. Kan tadi bunoe lagi, dua. Silakan, silakan Teungku Said. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, alhamdulillah. Mungkin tanyoe ka lheueh tadeungoe bacut-bacut bunoe tapeugah lé Walidi, lé Teungku Fadlun dan geutanyoe bacut-bacut lé ngon laén nyang di rumoh. Meunyoe bak lôn lôn tanggapi lé ata Teungku Fadlun bahwa untuk situasi Aceh jinoe, peue tapeugah roh, jika saboh lembaga nyang teuduek di bawah alim ulama Aceh hana geufitwa, peue-peue nyang jipeuduek jipeugét lé awak indon teuhadab bansa Aceh, geufitwa bahwa buet nyan buet nyang zalem dan wajéb tameulawan, nyoe ureuëng-ureuëng tanyoe akan meukeurot até untuk geulawan atra nyan. Ya, jadi, sehingga peue nyang ka jipeubuet, ya, peuzalem dan boh ipoh ureuëng atau itimbak ureuëng, tanyoe awai. Jadi hana geumeusu pih meusikrek dari Teungku Chik-Teungku Chik di Aceh. Jadi, ureuëng-ureuëng tanyoe nyang di likot nyan hana bisa geuberbuat sipeue-peue. Ha, nyang inan meukait nyang geupeugah lé Teungku Fadlun bunoe, ileumèe nyan hana manfaat. Memang saboh takaji nyang beutôi jih lagèe nyan. Nyang saboh treuk, jika pun abu-abu atau teungku-teungku syik nyang na di Aceh geumeulawan seucara brutal teuhadab indon nyoe, Nyoe pesantren nyang ka geupeugét akan terancam. Jadi, di sinan timbul dua boh dilema. Nyang saboh, meunyoe geulawan secara brutal, geupeugét fitwa bahwa meunyoe ta ka jizalimi tanyoe bahwa wajéb tanyoe tatueng bela, nyan akan anco teumpat peundidikan. Nyang saboh treuk, meunyoe hana talawan, sipa-i burung garuda di bawah burung garuda nyan akan jiilanya tanyoe sabe. Oleh karena nyan, mungkin ukeue na abu-abu tameulakée bak Allah nyang kasyaf, geumupakat, sabe-sabe geuh nyang na iéleumé dan bideueng geuhnyan untuk geupeugét saboh lembaga agama droe Aceh dan untuk geufitwa, ya, buet-buet nyang ka dipeulaku lé sipa-i Jawa nyan terhadap ureuëng Aceh nyan zalem dan wajéb tabela droe teuh. Nyan mungkin tanyoe nyang diyueb abu-abu nyan teungoh akan beugerak mandum. Ya. Dan sipeue nyang saboh treuk nyan, nyang geupeugah deforestasi. Deforestasi nyan memang tanyoe hana manfaat dari nyan. Jadi, meunyoe tanyoe sabe-sabe ureuëng gampông teuh di Aceh hana taceugah peue nyang dipeugét lé kroni-kroni perusahaan di Jawa untuk pertambangan, nyan kadang-kadang singoh tanoh bak dapu tanyoe sira taduek ka ipeugah keu tanoh jih. Jadi, oleh karena demikian, mari tanyoe sabe-sabe gampông teuh, aneuk-aneuk muda ngon ureuëng tuha, yah agam, soe mantong perusahaan-perusahaan nyang neuk tamong singoh, ineuk gali harta benda tanyoe, nyai tanyoe harus taikat pinggang, arti tanyoe beusiap untuk talé lawan nyan. Di meunyoe taiem mantong, nyai cacah di teungoh. Awaknyan jak taiki, huköm nyoe, huköm jéh. Ha, nyang namun, atra nyang hak tanyoe bansa Aceh nyan harôh taceugah seucara dini. Jadi, bék ka lagée nyoe keujadian tanyoe gohlom sadar. 400 ribée hektar dari perusahaan Bakri, icok moh di ateueh geumpang, 400 ribée hektar perusahaan Surya Paloh, icok batu bara di Aceh Selatan ngon di Beutong. Óh lheueh lom na perusahaan dari Prabowo ngon perusahaan daripada Luhut. Tapi tanyoe taiem mantong. Jadi mudah-mudahan deungon Allah geupeujaga dan geuuji coba baroesa ié dari gunong nyang itreun berupa kayée, nyoe tanyoe singoh siap dan siaga teuhadap ureuëng-ureuëng nyang ingin cok hasil bumoe di Aceh. Wallahu a'lam. Nyan, bah. Nyoe tapulang ju bak Teungku Agam, bah, tanggapi. Dan agak panjang bacut na. Silakan Teungku, neubuka mic. Mungkin ayah tengah. Nah, Teungku. Ya, ya, ya. Kanan. Ya, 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 ya. Oke. Jadi nyang geutanyong lé Teungku Bram, meunoe kan na jeulaih sikula peue. Keu that jai awak Aceh jak sikula luwa nanggroe. Nyang mon Irwandi tithon 3000 droe sikula ureuëng. Ho kah na teuho peue keu ka icok lé hantu. Nyang jak sikula deungon beasiswa mantong droe uroe nyoe. Sabab na geutanyong peue sikula, peue sikula Aceh Merdeka, peue lagée sikula geumé lé wali, sabab nyoe peurtanyaan umum that, oh jeuet. Kok jai awak jak sikula luwa nanggroe Teungku Bram, nyan saboh. Teuma meunyoe nyang geutanyong lé Teungku Pon bunoe, nyang peunteng geutanyoe saboh bék tapeusalah-salah gob. Nyan iduek bak iéleumé partai lokal. Atau mungkin bak piléh peue. Droeneuh Teungku Pon, lakée meu'ah, beuna simpatisan partai, ya. Teungku Pon, ci neubuka mic. Ilôn meunyoe untuk partai, bacut hana nyang maklum. Man nyang kait ngon piléh peue masalah ngon droeneuh? Droeneuh tim pemenangan. Kan peue jibuka mic, tanyoe kan diskusi rilek mantong, lôn meutanyong droeneuh. Siban? Droeneuh na hubungan ngon partai piléh? Lôn hana. Alhamdulillah. Oh, man kalimat meuseuh hanjeuet tapeusalah gob geutanyoe. Gob nyang droeneuh maksud peue, peunjajah atau soe droeneuh maksud hanjeuet peusalah gob? Meunyoe tanyoe sabe-sabe peujuang, pane na tapeusalah tanyoe lagée lam meuseujid. Kan hana ureuëng muka tubun nyoe kheun bahasa Aceh. Muka coroop lam meuseujid, sabab kan saban tujuan lam meuseujid kan. Meunan cit meunyoe sama Aceh Merdeka ada pane mungkin. Rubah wagah tanyoe peubeudoh. Peulom pingsan ni, hanjeuet tatinggai kan? Meunyoe lam prang cit, hanjeuet tatinggai. Nyang droeneuh maksud hanjeuet peusalah keu soe? Meunyoe keu bangsa, bangsa Aceh, peujuang Aceh memang hareuem tapeusalah, kan? Dosa teuh. Peue maksud droeneuh, geutanyoe peunteng beusaboh, bék tapeusalah keu soe maksud? Ci neupeutrang, adoh hana muphom, sabab keutak hék ka lôn peugah haba. Peukara kalimat-kalimat nyan, nyan kalimat propaganda, kalimat tu istilah jih kalimat propaganda penjajah nyan kheun lôn. Bék peusalah-salah gob, geutanyoe tapeusaboh. Peue nyang maksud? Sedangkan geutanyoe meuseu lam komal nyoe kan. Nyoe hana taturi lam komal nyoe. Kadang na ureuëng jak pancing-pancing perjuangan, jipeugah droe perjuangan, le ata nyan. Aneuk lôn ka maté, ayah lôn ka maté, ujong-ujong teunak wali. Kali takalon tu. Ka, Aceh Merdeka hana beutôi phon jipeugah geulin lagée. Lôn meutanyong bak droeneuh, peue maksud? Nyang peunteng tanyoe tameusaboh, tapi bék tapeusalah gob. Jeuet neupeujeulaih that, lôn hana trok iéleumé keunan Teungku Pon. Kami Teungku Pon, sabab lôn hana toh peujeulaih nyang droeneuh peugah. Teungku Pon, buka mic Teungku Pon, kiban, tolong neupeujeulaih, kiban maksud jih. Silakan Teungku Pon, buka mic. Hana peue yo-yo, nyoe kon malaikat, manusia biasa jih, sama. Tanyoe pane na istilah yo, tanyoe ureuëng saboh nyawa maté tiga, udeb tiga. Pane na istilah yo meunyoe meudala keunaroe. Nyang peureulée nyang maksud nyang ulôn peugah, bék sampai sabe keudroe-droe tanyoe tamantuk masalah tanyoe lé peunjajah, sin harôh talét. Nyan nyang maksud ulôn peugah. Maksud keudroe-droe nyan soe, maksudnya meunyoe keudroe ka jeulaih kan, nyoe lôn bri contoh tu. Mamadum teuntara Aceh Merdeka geulatih lé sidroe peulatéh, peu kheueh dari teuntara Libya, geulatih aneuk muda kan, le beureujeih kan. Retraining dalam bahasa Inggris. Dari kheun TOT kan, training of the trainer. Pane na dawa teuntara Aceh Merdeka ngon teuntara. Dak tapajoh bu pih saboh kulah lapan teuh, dan walaupun dit meuteumé hana dawa cit. Ipiep rukok saboh sidroe, nyang droeneuh maksud peue teuma jih hanjeuet kheun-kheun keudroe, keu soe. Dan lôn teupeue hana awak Aceh Merdeka kheun keu peujuang, sesama peujuang. Nyoe payah neupeujeulaih ata nyan jih. Nyan kalimat jih nyan bersayap nyan ikheun nyan. Hana jeulaih keu soe. Nyang lôn teupeue, lôn sabab hai lakée ma karab 60 umu lôn, ka 59. Pernah lôn jak bi pendidikan ngon Malaysia keu tokoh-tokoh GAM ureuëng tuha walaupun lôn muda pada saat nyan. Thon 2003. Haraman saboh donya lôn jak bi pendidikan politik. Hana dawa tanyoe. Di Libya pih teuntara tanyoe hana dawa. Ha, nyang droeneuh maksud soe? Dia buka mic. Ka itreun mulia, ka itreun, ka itreun mulia. Kalau lôn tracking nyoe bak jih, maka aku tanyong pakon geutanyoe raya lambang piléh dan tim sukses lain. Ha. Peue maksud? Bék kheun-kheun keu gob tanyoe saboh droe. Soe peugah? Awak Aceh Merdeka hantom kheun keu gob. Meunyoe sipa-i cit meunyoe jameun prang timbak jih. Hana ureuëng Aceh Merdeka timbak ureuëng Aceh Merdeka kecuali timbak cuak. Maka inoe bék na uroe nyoe peubloe kalimat meukalih peukaru geutanyoe teungoh tameurunoe keuyakinan bahwa bansa Aceh nyoe saboh nanggroe, Na akidah perjuangan teuh, na prinsip perjuangan teuh, na tanggung jawab perjuangan. Ya kan? Bahasa bersayap bunoe kan. Tanyoe jeuet tapeumeurdeka nanggroe, tapi tanyoe bèk takheun-kheun keu gob. Gob nyan soe? Meunyoe sipa-i hana kheun. Meunyoe toe sibeucre badan. Meunyoe teungoh prang beuh. Bak uroe nyoe hana keujadian lom. Nyan jipoh ureueng geutanyoe, peue pasai? Maka uroe nyoe bèk puru ureueng droe. Dum. Lôn laju buka mic, maka kan cukup simpel kan. Maka lôn meutanyong uroe nyoe, ureueng nyang na dayah limong boh sapo, na santri 5000 droe, 5000 kali 5, 25000 droe santri. Lôn tanyong, ileumèe nyang geupeubuet nyan peue? Untuk sembahyang, untuk peujak rukun iman, rukun Islam. Óh lheueh nyan watèe ipoh ureueng Aceh, dicok nanggroe Aceh, dijajah lagèe geupeugah bunoe lé Teungku Syahid. Eunteuk resiko itot dayah, cuma hana jeulaih geupeugah. Meunyoe memang meuresiko, ha, peugöt beuet mantong idéh di Pulo Jawa idéh. Peue peugöt di Aceh? Takheun uroe nyoe kan peue makna uroe nyoe. Lheueh tajak beuet, lheueh tajak sikula, nanggroe teuka ipanco, ureueng Aceh ipoh secara politik. Nyan kan perang dingin selama 80 thon di Aceh. Ureueng di bak dayah ipeulalè, bak rumoh sikula ipeulalè, ngon program jih meumandum, di gampông ipeulalè ngon PKH, ipeulalè ngon BLT, di program-program beulom uroe nyoe ka ipeugöt koperasi peue kheun? Koperasi Merah Putih, ureueng nyang kana peue kheun? Makanan gizi peue nyan? Makanan bergizi peue kheun? Amphon lôn, BMKG? MBG, MBG, ya. MBG, MBG, makanan bergizi nasional. Bergizi gratis, ya? Daerah. Peue, peue, peue adoe? Makanan bergizi gratis, ya. Ha, makanan bergizi gratis, kadang-kadang ibu-ibu saboh bungkôh ka hanjeuet kheun keu sipa-i lé meunan. Bèk kheun-kheun keu gob jih ka ibu-ibu keu geutanyoe meunan. Jak lom bawah nyan irun neu-ie. Ka? Maka bah tatanyong uroe nyoe. Awak jak sikula nyan keupeue? Maka awak jak sikula nyan ulôn nyan kok yoi. Hai, ban jak sikula. Untuk meurumpok, na pernah meurumpok di Jepang di, na sidroe profesor, awak kampung lôn. Profesor, peue kheun? Profesor pertanian, bèk lôn seubut nan. Ban jak sikula, ya cok nyoe, peubuet lôn jak sikula keupeue? Tanyong lôn. Hai. Lôn keu ka rayeuk pangkat lôn teumé profesor oleh nyan. Nyan bendera merah putih seupôt tanyong lôn. Hai tatanyong. Ah. Droen ureueng Aceh. Ah. Bintang buleuen seupôt bendera. Oh, nyoe tawaga awak pemberontak. Nyan hana peue tatanyong lé. Maka geutanyoe bèk dosa tu tatrom jijih nyang di Jepang tu. Ka jeuet ka lét ma ka julati tu. Ha? Nyan óh nan profesor jeuet tapeugah profesor Aceh. Bijéh Aceh tapi utak profesor jih, ileumèe jih, ileumèe Jawa. Bèk salah-salah. Ilôn lôn peujeulaih trok keunan inoe. Keu that lé profesor ijak sikula, bijéh Aceh tapi utak Jawa. Karena ibeunoe buku Jawa. Dimeuiman ngon cara Jawa. Iseumbahyang nyan bèk hana mangat. Ijak haji, si haji Jawa jih. Maka meuramah geutanyoe uroe nyoe. Empat. Jadi bèk ban kalon jih, umat kata ureueng jak sikula, guru besar, nyacom jaroe lé. Ilôn sengaja lôn peugah nyoe, maksud lôn supaya ureueng Aceh nyan ho tujuan geuh. Peue le geudong rot sipa-i, peue le geudong rot Aceh. Meunyoe le geudong rot sipa-i, ureueng-ureueng nyang dong rot sipa-i nyan, nyan jih phon murka keupada nèk indatu ilèe. Sabab nèk jih hana ata nyan. Nyan ka dimurka keu nèk indatu ilèe, keu Abisyi. Meunyoe lôn tanyong inoe, peue na gèt manusia nyan? Keutika manusia nyan keu nèk mantong hana iseutôt lé. Bahasa nèk hana ipeugah lé, ka ipeugah bahasa gob, phon bahasa seujarah gob. Nyang geupeugèt lé nèk hana item peugèt lé. Jeuet takheun kon murka mangsa nyan? Keudua keu Allah. Pakon lôn peudua keu Allah? Karena jih lahé dari keuturonan inan, itu kan. Meunyoe manusia nyoe hana dihargai nèk indatu teumasok ma, jeuet tapeugah ilèe jih salah ngon Allah? Hai phon aneuk miet jeuet tapeugah jih. Itu peue Allah kan keutika jih ka akil baligh kan. Ka tapeurunoe kan. Peurunoe ileumèe agama, tapeurunoe ileumèe donya. Bèk bacut-bacut tu dak peusalah Allah lé phon. Hanjeuet. Karena jih nyan berketurunan udeb jih nyan. Iteupeue donya nyan dari ma ilée phon. Pajoh bu nyak, pajoh bu nyak. Bék keunan nyak, nyan mie nyak. Iteupeue mie karena na ié mie. Ha. Pakon lé awak di Eropa kadang mubui hana ituri. Ya, ipeugah keu binatang, ya mé nyan sikula, nyan bui, nyan rusa. Bak zoo ikheun, bahasa Inggris zoo ikheun kan. Nyan rusa, nyan uleue, trok bak uleue na, ideh nyan harimau, sabab ideh hana. Man di ureuëng geutanyoe lam udeb lam uteuen masa hana. Uroe nyoe kana di Aceh, tinggai lam uteuen, uteuen pih ka talé ka abéh cah kan, ka abéh ka jeuet keu kajian nyan lé ié, ka jeuet keu lohop tu. Na ureuëng Aceh tinggai di Tangsi hana ituri rimueng. Na ureuëng Aceh tinggai Tangsi hana ituri gajah. Na ureuëng Aceh uroe nyoe tinggai lam uteuen hana ituri binatang uteuen. Dan teupeue pakon? Lagée nyan keu keuji ka peunjajah nyan. Ha? Udeb ekosistem di Aceh nyan ikheun habitat manusia, bahkan habitat-habitat nyang na udeb lam uteuen Tuhan nyan ureuëng Aceh hana geuturi lé. Ha, binatang ipeuhabéh, rusa itimbak, rimueng ditimbak, mandum habéh. Na trok keunan ureuëng droeneuh teumiké. Sedangkan awak udeb di Eropa, di Belanda, di Eropa macam, trok bak sidom jeuneh sudah iteupeue, spesies sidom. Na uroe nyoe di Aceh ituri padum boh jeuneh sidom? Hana teungku, mandum iéleumé Jawa peurunoe. Keutuprak Jawa ituri, bintang filem Jawa, inong-inong bak sinetron pulo uroe nyoe ka gabuk ngon sinetron tu. Nyan dawa i rumoh gara-gara taplin TV sinetron. Karena jih ka inonton peue kheun sinetron Korea, sinetron Korea, peue kheun Korea, sinetron Jawa, TV nyoe nyang na SCTV jih mah teupeue-teupeue tu. Kalau dok keudeh, nyan meu aneuk ideuk hana teumé peubi bu, hana teumé bi mom nyang ubit-ubit nyan. Ih, ka gabuk ngon sinetron Jawa tu. Nyan deungon TV sipa-i nyan ka dipeurusak utak ureuëng Aceh nyan teupeue. Han batin kalon ureuëng nyan. Meurasa bangga keudeh meunyo nonton sinetron Jawa. Soe nyang maén? Nyan awak maén sinetron nyan ijak beuet tan sikula tan kai pukek leubo ateueh ureuëng Aceh. Bak leumo-leumo Beulanda, bak babu-babu Beulanda, kana gleh bajée bacut jih, gleh ruman bacut jih. Beudôh ureuëng Aceh ka gera heueng keuh. Sikula tan beuet tan di Jawa nyan ka jeuet bintang sinetron, adab tan inan. Dipeuleumah sinetron Jawa inong paki ngagam. Eunteuk jih ka meucewek keudeh, pokok jih keuhidupan Jawa ka itamong lam utak ureuëng Aceh. Ha? Jadi sinetron nyan dipraktek, kai singoh kai ceng lakoe. Keu sabab contoh-contoh nyang hana gét ipeudeuh inan, keu hana mendidik inan. Hana mendidik akhlakul karimah bak sinetron Jawa, ci neucék inan. Ha? Phon ilée, ijih jai kula deuk iphon. Icok lé sidroe ureuëng meuseu, nyoe sinetron Jawa. Tiba-tiba jih ka kaya. Imé ma iwoe keudeh u kota. Nanti jih. Lheueh meukawen, ka nyang inong nyan hana adab, hana jak beuet, ka iteunak ma, ka karu, ka cre. Kan lagée nyan sinetron Jawa sabe kan? Peue lom tu, na aneuk muda, aneuk muda. Pokok jih bagian-bagian udeb Jawa uroe nyoe ka itamong lam utak ureuëng Aceh melalui TV Jawa nyoe. Meudawa deungon lakoe. Nyang gara-gara HP uroe nyoe, perceraian ureuëng meucre di Aceh nyan meuribée. Gara-gara HP. Tuka HP, peulom bak TikTok neukalon inong-inong Aceh ka peubloe alat, peue kheun ka peubloe ubat ata ureuëng agam, hana malée lé bacut, hana adab. Hana adab lé ureuëng Aceh uroe nyoe. Hana adab ureuëng Aceh uroe nyoe. Man tatanyong treuk nyoe, nyang dakwah meuribée meujuta goe ureuëng peugah dakwah. Teungku meukuboh-kuboh i babah geupeugah haba. Hah, nyang mé dakwah. Na soe deungoe? Na teupeue pakon penyebab nyoe mandum? Gara-gara peunjajah teungku. Jameun hana ata nyan. Men kira na, hana jameun. Ureuëng inong keu lakoe kon diseumbah sujud, patuh taat keu taat kepada Allah. Hah? Teumaté. Hana tom ipeuéh lakoe. Peulom ureuëng chik. Dosa. Inoe. Hai, hon neujak, eh. Mai teuh. Lakoe jak. Ibeuntak, peulom woe hana ipeue péng, na paléh ka. Nyan budaya Jawa mandum uroe nyoe Aceh Teungku meutuah. Maka, jak beuet ju, bu manyang-manyang, jak sikula manyang-manyang. Bèk lawan-lawan Jawa. Supaya ureueng Aceh nyan jeuet keu ureueng Jawa mandum. Nah, nyan nyang jeuet lôn peutrok, jeuet tadiskusi. Geutanyoe pih hana maksud tajak peugah keu gob, tapi kerusakan moral di Aceh, kerusakan agama di Aceh, mandum dirusak lé bansa peurusak, nyang geukheun penjajah. Karena penjajah hana buet laén jih. Lé dirusak utak geutanyoe, lé digantoe agama geutanyoe, lé dipeurusak kesetiaan geutanyoe, dipeurusak mandum, moral mandum dipeurusak. Kesetiaan, moral, macam. Oleh meujikot trok soh-soh bumoe ngon geutanyoe ipeuplueng keudeh. Nyang jeuet dibi itogok, itogok jih lé. Teungoh mandum. Ketika ureueng carông, ketika nyang geupujoe-pujoe lé ureueng Aceh ka geuiem droe, ancolah Aceh. Ilôn hana lakée ulama, hana lakée teungku. Sabab hana lé lagèe jameun teungku. Meunyoe neutanyong pakiban lagèe tanyong lé Teungku Bardi meunoe. Ya, harôh beudôh. Bèk na kalimat itu hanjeuet peusalah. Itu nyang dah teupeusalah penjajah. Ha, ketika na ureueng seutôt penjajah, teumasuk jih ju. Meunyoe hana tagaréh ata nyan, hana mangat, hana meu'oh, bèk peusalah ureueng. Maka di dayah ureueng hana peusalah ureueng kan? Di rumoh sikula hana peusalah ureueng. Sabab nyang meurunoe mandum beutôi. Tho beutôi, Jawa. Na tom deungoe dusun iteunak awak sipa-i. Pakon awak Aceh Merdeka cok idong. Awak nyan hana urusan, sabab jih nyan bagian ilmu udeb inan jih. Nyoe nyang tapeugah, nyoe kon salah peusalah ureueng. Nyoe kon na ureueng han trok ileumèe ata lôn peugah. Peue peugah, ka geujak peugah salah ureueng jak sikula. Ka geujak peusalah ureueng jak beuet peugah. Nyang kon peusalah, ileumèe nyan hana geungôi. Seupatot jih geungôi ileumèe nyan. Bèk anco nanggroe teuh. Beuna fungsi ileumèe nah, lagèe ureueng meurunoe moto. Sim kana neupeue kana ureueng meurunoe moto. Paih, trok moto peukheun salah sidroe meuseue. Hai hantong lé geumeurunoe ka 20 thon. Tiba-tiba nyang geumeurunoe moto manual, moto keu moto matic. Ha, ka 20 thon geumeurunoe hantong geuék moto. Ha, peue nyang teujadi? Paih matic, ka model baru, peulom moto-moto digital mandum kan. Ikheun lé aneuk geuh, "Hai, droe peuciek abu neupeugah jeuet mé moto nyan jeuet kah?" "Oh, moto jameun." Ilôn moto jameun, keunoe nyoe lagèe nyoe, nyoe payah tameurunoe keulayi. Lagèe nyan si Aceh nyoe. Han jeuet tamuprang jameun nyoe, muprang inoe pane muprang lé awak nyang ka Islam. Kan peue beda tu kan? Sabab ileumèe nyan hana geungôi nyang tanyong nyang beureuji. Peu kheueh hana geubloe moto ata jameun hana geuteumé bloe moto? Peu kheueh moto nyang barô nyoe geuanggap nyan hana payah tameurunoe hari? Sabab tanyoe ka kaya, ka na supir, keupeue tameurunoe geutanyoe? Jadi ileumèe nyan hana geunikmati, dinikmati lé supir. Jadi bloe moto mewah-mewah, geutanyoe hana tanikmati moto nyan. Nyang nikmati supir. Meunan cit Aceh nyan. Hék geujaga lé nyan indatu teuh jameun, geupeugah lom lé wali Jawa nyang meutuwah indatu. Sabab geutanyoe hana tangoi lé peukara ata jameun, peue tapeugah inan, hana peue-peue, ilôn nyang penting kan na bu kupajoh, hana itam kuseumayang, hana itam jak sikula. Keupeue dek lawan-lawan awaknyan? Jih ureueng jameun geulawan. Nyan kana alasan ureueng nyan. Untuk maté teungku soe seumeubeuet, nyan gitu. Nyang ka lheueh geubeuet 80 thon pih tan geulawan. Nyang maté guru soe peurunoe ureueng rumoh sikula. Nyang penting tanyoe nyoe bah aman-aman keudeh, ikoh-ikoh keudeh beudé peue, nyang penting tanyoe kan jeuet tajak sikula, tajak beuet, jeuet tajak u blang, hana lé jak piye-piye teuh. Nyang kana dum meusaboh gampông ureueng nyoe. Alah na ikheun lé sipa-i, "Jih teungku droeneuh keunoe jak," nyan ka beres nyan. Nyan nyang awak peugah-peugah Aceh Merdeka ureueng pungo ikheun. Ipeupungo tanyoe lom, padahai jih pungo. Geutanyoe ipeupungo. Iji kan dikheun. Nyoe peue peugah-peugah Aceh Merdeka lom, ureueng pungo. Nyoe ka damai hana jiteupeue. Meurasa bangga keudeh. Lheueh koh budé, peububar teuntra, jeuet keu lamiet Jawa, kheun keu ureueng beujuang uroe nyoe. Nyoe nyang beujuang nyoe ureueng pungo, hana muphom. Ikheun tanyoe hana muphom. Persis lagèe ureueng pungo. Idong bak teungoh jalan lam ujeuen, itanyoe lam keudè taduek, peue ikheun lé ureueng pungo nyan. Sabab na cit ureueng pungo. Ikawot geutanyoe lam ujeuen. Ai keunoe kajak, ikheun. Ci ureuëng pungo jih ka iteupeue kawöt geutanyoe ka. Nyan sang kon pungo seudeh. Siteungoh pungo ureuëng bulut. Maka ureuëng-ureuëng nyang hana tem meurdehka uroe nyoe siteungoh seudeh dan ureuëng bulut dan siteungoh pungo. Keempat, meunan ilée, teutap seumangat istiqamah, bék sampai jeuet keu ureuëng pungo lam ujeuen geujak kawöt-kawöt.